Играй фӕндыр, афтӕ хуыйны Дзӕуджыхъӕуы цы инструменталон аивады дӕсныты фестиваль арӕзт ӕрцыд, уый. 2007 азӕй нырмӕ алы дыууӕ азы дӕр нӕ республикӕмӕ ссӕуынц ӕгас Кавказы хуыздӕр фӕндыр ӕмӕ ӕндӕр уадынгӕрзтыл цӕгъджытӕ. Ацы хатт музыкӕты дисы цӕмӕй бафтыдтой аивадуарзджыты, уый базыдта ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Металлургты галуанмӕ та къух бакӕнӕн нал ис. Кавказы адӕмты инструменталон аивады дӕсныты фестиваль Ӕрцӕгъд-ма фӕндыр ныр ӕхсӕзӕм хатт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта. Сфӕлдыстадон форумы фӕлгӕты дыууӕ азы иу хатт нӕ республикӕмӕ ссӕуынц фӕндыр ӕмӕ ӕндӕр инструменттыл цӕгъдджытӕ ӕгас Цӕгат ӕмӕ Фӕскавказӕй. Мы приезжаем уже почти Мах ӕрцыдыстӕм ныр фӕндзӕм хатт фестивальмӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, алы хатт дӕр нӕ кӕй ӕрбахонынц. Фестиваль фыццаджыдӕр ӕппӕт Кавказы регионты хсӕн рӕзын кӕны хӕлардзинад, кӕрӕдзиуыл нӕ бӕтты, нациты хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕны. Проект аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисттӕ Дзуццаты Сослан ӕмӕ Хадыхъаты Алла. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу хаттӕй иннӕмӕ фестивалы архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мӕнӕ Кавказаг республикӕйы нӕм, республикӕтӕй нӕм алкӕцӕй дӕр ис фӕйнӕ цалдӕр курдиатджын минӕвары. Цӕгӕйдӕр нӕ тынг фӕндыдис, цӕмӕй сыхаг республикӕты курдиатджын адӕмтӕ иууылдӕр кӕрӕдзийы зоной, кӕрӕдзимӕ сын уа ӕрдхорддзинад, кӕрӕдзимӕ сын уа бастдзинад. Уый тыххӕй ма мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрдхорддзинад куы рцӕры, уӕд уый куыдфӕндыйӕ дӕр хорз у. Нӕ республикӕйы хореографион коллективтӕ дӕр сӕ дӕсныйад равдисын нӕ бавгъау кодтой. Сфӕлдыстадон изӕр сӕ кафтӕй саив кодтой ансамбльтӕ Ирыстон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг Алантӕ. Концерт аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй мадзалы сӕйраг хӕс у Кавказы адӕмы кӕрӕдзиуыл бӕттын. Фӕнды нӕ, цӕмӕй адӕм феной нӕ рӕсугъд артистты, нӕ профессионалон артистты, иууылдӕр сты адӕмон артисттӕ. Куыд фӕзӕгъынц, мэтры, мэтры Кавказа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фестивалы рауадис ӕппӕтадӕмон фестиваль. Цымӕ уымӕй хуыздӕр Кавказы адӕм кӕрӕдзи куы уарзой, кӕрӕдзимӕ куы цӕуой, ӕнӕ рыстӕй, ӕнӕ тарстӕй. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой проекты архайджыты. Артисттӕ зӕрдиагӕй кӕй бацархайынц фестивалы, стӕй йӕ географи дӕр кӕй рӕзы, уый та дзуры ууыл, ӕмӕ проектӕн стыр фидӕн кӕй ис. Фестиваль ӕрбамбырд кодта дӕсгай музыканттӕ ӕмӕ сӕдӕгай аивадуарзджытӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй, суанг ма Сирийӕ дӕр. Нацитӕ алыхуызон мелодитӕ дӕр афтӕ, иу та сӕ кӕны, фӕндыр кӕй уарзынц, уый. Уӕлдай ӕхсызгон Ирыстоны кӕй бафысым кодтой. Биджелты Бертӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.